Čitav Balkan ne prestaje da bruji o ponovnom zbližavanju Dalile i Dejana Dragojevića. Nakon javne preljube, posle koje su okončali svoj petogodišnji brak, a novo nastala dešavanja u zadruzi najviše su pogodila Biljanu Dejanovu majku. Ona je van sebe otkako je čula da je njen sin Dejan oprostio Dalile za vezu sa Filipom Carem. Kao i to da se nada da će njihov odnos posle svega što je od nje doživao biti kao ranije, Biljana Dragović već dugo izbjegava da se oglašava za domaće medije. Međutim, ovog puta je rešila da otvori dušu i prizna kroz kakvu muku prolazi. Kako sam? Dobro sam. Pod znacima navoda. Situacija ova kakva je, ja ne znam šta da kažem. Čekam da ga vidim. Da vidim kako se ponaša, kako će reagovati kada se vidimo. Ne znam šta da kažem, sve mi je pomešano. Neshvatljivo mi je. Stvarno ne znam kako je on to mogao da oprosti, da preko toga pređe. Evo recite vi meni, ja sam u šoku. U šoku sam od svega. Ona mu uradi to, pa joj on posle svega oprosti. Na što to liči? Ja vidim njemu je pomućen um skroz, ne znam šta se dešava sa knedlom u grlu, priča Biljana, koja u časne namere svoje bivše snaje Dalile ne veruje. Kako kaže, sigurna je da iza njenog približavanja Dejanu krije neki dublji interes i taktika. Ne mogu da skapiram uopšte šta on sad dalje misli. Mogu da vidim da je ona sa nekom naberom se približila njemu. Ide nova godina, sve smišljeno radi, verujte mi. Kako kaže, sve je teže da prati zadrugu i dešavanja u vezi sa Dalilom i Dejanom.